A week ago, the first batch of Thai hostages held in Gaza returned to their homeland. They have since reunited with their families. CNA's Saksith Saiyasombut caught up with one of the former hostages and his family in Udon Thani province. As is apparent, it's not all a story of happy reunions. This is Udon Thani in the northeast of Thailand. It's largely rural and almost 7,000 kilometers away from Israel, and yet it is very connected to the Middle East. Over 4,000 people from here work as migrant workers over there, far away from home, for a higher pay, but not without risks to their safety. Mani Jirashad was in his last few months of his 5-year stint in Israel, working on a farm near Gaza, when he was woken up by air raid sirens. ก็รีบวิ่งเข้าบังเกอร์ก็หลังจากนั้นมี2 รอบวิ่งเข้าบังเกอร์รอบที่2ก็เจอเลยเจอพวกฮามัสก็โดนจับไปขึ้นรถเดินไป6 คนขึ้นรถได้2 คนถูกยิงตาย What followed for Mani was over a month of captivity. At least 31 hostages were kidnapped to Gaza after the militant group Hamas attacked Israel 2 months ago. He tells me that he was beaten at the start of what would be 50 days in captivity and kept in an underground tunnel with other hostages. ได้คุยกับไอ้พวกที่ควบคุมหรือเปล่าแล้วก็ถ้าได้คุยเขาเล่าให้เราฟังยังไงบ้างไม่ครับไม่พูดเลยครับผมแบบทุกตลอดเวลาแบบไม่ได้คุยอะไรสักหน่อยใช่ครับผมก็คุยได้เขาเข้ามาให้กินเขาพูดนิดๆหน่อยๆเขาก็ออกไปครับเพราะว่าอยากกลับไทยเขาก็ว่ายิงกันเสร็จจะปล่อยกลับ Mani usually goes by his nickname Lucky, and in a way he might count himself just as that. A truce was finally reached after weeks of armed conflict, allowing for the release of some hostages, including 29 Thais, and Mani, in the green t-shirt, was to be one of them. This was news Chumphon had been hoping for back home since his son was taken. พอดีผมตื่นขึ้นมาแล้วทางคนอิสราเอลเป็นเพื่อนผมน่ะก็โทรมาบอกว่าแล้วชื่อผมชื่อเล่นนะจะมีการปล่อยตัวประกันแล้วรอบ2มีลักกี้อยู่ว่างั้นนะผมไม่เชื่อเขาก็ท่านกันส่งไลน์มาให้ดูนะผมก็ว่างนี้เขาก็เอาโทรศัพท์ไปถ่ายที่ทีวีที่เขาข่าวที่อิสราเอลนะมาให้ดูใช่จริงลูกกูจริงๆก็ดีใจละเท่นี่ With the release of some Thai hostages during the truce in November, there was hope that the rest of them would be able to come home sooner rather than later. But now, with no end of the armed conflict in sight, the concerns for those left behind have only grown bigger. อายุ51 For Kanmi Lamnao, the weight has become unbearable. Her oldest son Surasak was working in Israel before the Hamas attack on October the 7th, and she has not been able to reach him since. ก็ถามว่าเห็นแทนไหมอะไรไหมเพื่อนก็บอกว่ายังไม่เห็นติดต่อยังไม่ได้ตอนนี้ตอนเย็นวันที่7แม่ก็ถามลงเพจเอารูปแกลงเพจทีนี้เพื่อนเห็นเพื่อนก็ทักมาก็บอกว่าสุรศักดิ์ลำเนานี้ถูกจับไปเป็นตัวประกันพร้อมหัวหน้าคนงานบอกถูกจับไปด้วยกันทั้งหมด5 คน The search for her son's fate was, and it still is, a long one. From the Provincial Labour Office, which escalated her query all the way to the Ministry of Foreign Affairs in Bangkok, but all that has borne no fruit. Thai authorities say Surasak is not among the Thai hostages known to be still held in Gaza or among the 39 confirmed deaths. So he remains officially classified as missing. About 30,000 Thai workers were in Israel before the war broke out, mostly working in agriculture, earning up to $1,800 a month. It's about 50 times that they would earn back here on minimum wage. That's why many have decided to stay in Israel. Still, over 8,000 have returned to Thailand, foregoing the high income for the safety back home. The Thai government has promised compensation and other incentives for returnees, but it amounts to just a fraction of what they could have earned in Israel. Thai labor officials are helping the returnees adjust, but it will take time. อันนี้จังหวัดมีมาตรการโดยให้ทางอำเภอแล้วก็หน่วยงานที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่เขาจะเข้าไปส่งเสริมเรื่องอาชีพเพื่อให้เขามีอาชีพแล้วก็มีรายได้
ตามอัตภาพที่เขาจะพึงมีพึงได้ในวิถีชีวิตที่เป็นเกษตรกรของเขาแล้วแต่ความถนัดเขาซึ่งตอนนี้อยู่ในระยะกลางเนื่องจากว่ามันยังไม่เสด็จน้ำดีนักคนก็จะทยอยกลับมาอยู่แล้วก็การได้รับสิทธิประโยชน์เยียวยาจากภาครัฐก็ยังได้รับไม่ครบ Mani himself had an offer to go back to Israel to work once the situation is safe แล้วตอนนี้ก็โอเคมันก็ครบไป5 ปีแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับไปต่ออีกได้ไหมได้ครับได้แล้วเขาก็บอกว่ามีสิทธิ์กลับขึ้นไปได้ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ก็กลับไปไม่ได้ถ้าเกิดเหตุการณ์แล้วเขาก็บอกกลับขึ้นไปได้เขาจะต่อสัญญาให้ปี2 ปีแต่ละคิดว่าแบบไม่กลับแล้วเนาะผมคิดว่าไม่กลับแล้วสภาพจิตใจผมไม่ได้แล้วพอแล้วครับผมถ้าไปผมก็จะไปประเทศอื่นอย่างนี้ครับ For now, Mani is back together with his family in the same village, not too far away. Ganmi watched Mani's homecoming as she waits for news of her missing son. ก็ยังมีความหวังอยู่แต่กลุ่มที่ถูกจับด้วยไปด้วยกัน5 คนนะก็ออกมาแล้ว2 คน Saksith Saiyasombut, CNA, Udon Thani Province.